Rugya kita kadya sa Valderrama National High School kung sa diin anda anay jaging pangaranan bilang anda nga Valderrama Ligtas COVID-19 Center. Aton bisitahon kag kamustahon ang banwa kang Valderrama kung sa diin may mga kabugtuan kita nga mga sakada, OFWs kag locally stranded individuals nga napaidalom sa 14 diyas na quarantine. Isa ka, kada hapon, nag-ano kami nagatipon kami ridya before kami mag-yapon. Gina-check naman ang attendance kung kompleto sanda. The same with our PNP detail ridya. So as of now, wala man tanda ti pasaway. Puro sanda tanan kara mga buot. Kag nagapati gid ka kung ano ang house rules sa ridya sa may facility. Suno kana ang una nga batch ka mga sakada nga nag-abot anda gid ginpa-undergo sa testing kag puro negative man ang naging resulta. Presently, ang amon nga sakadas nga una nga tunga batch bali 39 kabilog na random testing. So we are happy that the result of the testing is all negative. Suno kay Mayor Mary Joyce Roquero kang Valderrama, may 51 ka mga sakada, 11 ka mga locally stranded individuals o kung LSI, kag may 3 ka OFWs rugya sa anang COVID Ligtas Center. Pag-abot nanda, daw malantaw natin nga daw makaluluoy ang adang sitwasyon. So, nagtugro kami kang hygiene kit kananda. Kung sa diidi ka ng karaang anda nga toothbrush, anda nga toothpaste, may habon na digan nga panglaba, may habon nga hamot, na pumitan natin sa pag-ipos nanda. Tapos, daw na-provide naman na gani kang daw katasara daw may thermometer tanda nga kitutuan man kung monitor lang anda nga body temperature. Tungod nga matugro man ang atan na nalangga nga governor kag gusto ko man 3,000 pesos. Ano ko man idapatan ko man tugroan ko man kang 3,000 pesos ang mga sakadas nga nag-abot tiga as long nga kita da magpasaway. Sa atan man pinalangga nga governor dudurog nga salamat sa bulig nga ginatugro nimo diga sa Banmakang Valderrama kag sa atan man nga congresswoman nga kaimo kang atong governor nga nagtugro ka mga vegetables nga kung sa diin mas nutritious i-compare sa mga dilata nga ginatugro natin as aid sa atin nga mga stranded nga mga for example, katulad natin nga PUMs, putandaran kita. Bahulgid ang pagpasalamat ka mga sakada kag OFW rugya sa Valderrama Ligtas Center. Ako sang ka OFW alin sa Kuwait, tapos nag-abot ako pang April 7, kag na-quarantine ako sa Hacienda Isabela. Hindang Cavite. Mayad man naman nga naabutan dito kay okay man ang pagtrato, okay man pagkaon, kag kumpleto man ang result nga ginhimo kan swab test. Salamat kay nakaabot ako diyan nga mayad kag nga negatibo tanan nga result. Kabay nga mangin safe kita tanan diyan. Panawagan ko mga pamilya ko. Mamayad na pagkatalak na madya. Tapos ikaran, tapli. Salamat kayo kay Loren Rigarda, kay Gobernador, mga aman nga mayor. Maraming salamat sa tanan nga mga nursing dyan. Maraming salamat. Kami mga pagkata naman, dapli. Mga tulima dapli, may merinda pa. Sakan mga kaimo dyan, mga skada. Hindi ka mo nga malagyo. Ay, ginasagod kita yung bayad. Gagawa kita dyan. Ano mo lang makadlaw, 5 lang makadlaw rin. Gagawa kita dyan. Ulit kita sa pamilya. Aton nakita nga ginahimo kang gobyerno probinsyal kag gobyerno lokal ang tagsa kaandang masarangan para matugruan itmayad kag komportable nga pagsinarayo ang mga antikenyo nga nag-uruli kag napaidalom sa 14 diyas sa tagsa kaandang mga isolation area.